Test 1 2, test. Shabbat Shalom. How's my sound? Good. All the way in the back? Awesome. Does anyone want to volunteer to light the candles? No pressure. You'll do it in the back? All right. All right, Jamil. I'll call you when it's time. Lahad Likner Shel Shabbat. Test. Shabbat Achim Yom Yachad
Hine matovu manayim, indeed, how good it is to be together here in the sanctuary, in our virtual congregation. Welcome to all. We take a moment to release this past week from our mind, release the tension from our bodies, breathe in the spirit of Shabbat, let it descend upon you, and we invite Jamil Simon up to the bima to help us kindle the light of Shabbat and to welcome it into our souls. Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu להדליק נר של שבת. Shabbat shalom. We begin with Lachuna Ranana. Come, sing with us. We welcome Kabbalat Shabbat, the spirit of Shabbat, with joyous song, page 12. לכו נרנן על אדוני, נריע לצור אישנו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה על אדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה על אדוני. נריע, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נריע, נריע לצור אישנו, בזמירות נריע לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה על אדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה על אדוני. נריע, נריע לצור אישנו, נקדמה פניו בתודה. נריע, נריע לצור אישנו, בזמירות נריע לו. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה על אדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ. שירו לאדוני ברכו שמו, בצרו מיום ליום ישועתו. ספרו בגויים כבודו, וכל העמים נפלאותיו. כי גדול אדוני ומעולם מאוד, נורא הוא הכל אלוהים. יא לי לי, יא לי לי לי, יא לי לי לי, יא לי לי
חדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לחדותי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד ושמו אחד לשם ותפארת ולתהילה. עליך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי מכאן הברכה מראש מקדם בסוכה. סוף מעשה ומשחת תחילה. עליך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, כי באורך ומאורי, אורי, שיר דברי כבוד אדוני. עלייך נקרא, עליך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. בואי בשלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצולה. תוך אמוני עם סגולה. בואי כלה, בואי כלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לה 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 עליך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת מזמור שיר ליום השבת. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. טוב להודות לאדוני ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר חסדך ואמונתך
בכינור, כי שימחתני אדוני בפועלך, במעשה ידך הרנה, הרנה. טוב להודות לאדוני, טוב להודות לאדוני. גדלו מעשיך מאוד עמקו מחשבותיך, לי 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 מה גדלו מעשיך מחשבותיך. Shabbat Shalom. Have you been following the Derek Chauvin trial? Of course. You know, the trial of the former police officer who is accused of murdering George Floyd. On video, we've all seen this former officer of the law place his knee on the neck of George Floyd for no less than 8 minutes and 46 seconds. What do you think the outcome of the trial will be? What do you think of justice in our country today? Is it just? In Torah this week, we read the story of Nadav and Avihu. They are brothers, and they are the sons of Aaron. They take their fire pans to make an offering to God. They offer up what Torah calls alien fire, which had, quote, not been enjoined upon them. And fire came forth and consumed them. In 7 verses, they're introduced, they make an offering, and are consumed by fire. Torah is brutal in its brevity. It is terse, and this is wrenching. Torah doesn't give a reason to why these boys were consumed. It doesn't explain God's thought process. The only comment Torah makes is about the father of the boys, Aaron. It says, quote, and Aaron was silent. What can you really say in the face of that kind of justice? It is unjust. It is violent, disproportional, and non-restorative. My question for you tonight is, knowing that story, do you think justice has become more just since ancient times? We, of course, walk around assuming the answer is an obvious yes. And with stories like the Nadav and Avihu one, we have plenty of examples. Of course, we think justice is more just now than it was then. We believe in ideas like progress, like advancement. We believe in repairing the world. We have to. We have so much to be proud of in terms of progress, of justice, especially when we compare ourselves to some other nations around the world. But also, we've all watched a video of someone hired to be an enforcer of justice, perform an act that was violent, disproportional, and non-restorative. And do you think it was a one-off? That Derek Chauvin was simply a bad apple? That he was having a bad day?
or that he was the one and only officer who did his job through a prism of racism. I could list so many examples in our very city where justice was certainly not served by our justice system. So I push you to really wonder, is justice today more just? Or is it more just for some people maybe, but not for others? And it's interesting, getting back to Torah, to read all the commentary about Nadav and Avihu, because the rabbis had a real problem. They knew the punishment for the two boys was wildly unjust, just like we do. And they also knew just as clearly that God never acts unjustly. So they had a problem. So they imagined reasons why the boys themselves may have been at fault. Could it have been their arrogance, they say? Maybe the boys thought they knew best. They tried to make an offering that God did not ask for after all. Could it have been because they were raised by Aaron and the high priest, and the boys were privileged? They were spoiled. They thought they knew better. Or maybe they broke a law, the rabbis surmise. They ate where they weren't supposed to. They went too close to the Holy of Holies. Maybe they were drunk. Or maybe they just were not reverent. One rabbi, I think, is so desperate for a reason why that he says maybe they were punished because they refused to get married because they thought they couldn't find a woman good enough for them. I don't see the evidence there, but okay. Or maybe they were just disrespectful to Moses and Aaron, waiting for them to die so they could take over leadership obligations. Do any of these reasons make the punishment feel more just to you? I don't know. But the rabbis do what so many of us do. They search for a reason for injustice. You could call it victim blaming, but I think they are really trying to make sense of a painful, heartbreaking violation of justice. Torah also says this, tzedek, tzedek, tirdof. It means justice, justice, we shall pursue. It's repeated so many times, it's almost a cliche, I don't know. But if you look at it closely, it's brilliant. It means that we are always chasing justice, seeking it, pursuing it. It means we don't have it quite yet, that there's a fulfillment gap. So is justice more just than in the past? I believe it is. But our job is to never feel self-satisfied, to never rest on pursuing it. So as we watch the headlines and do the work of activism, let's try to remember that we must always chase justice because we have not yet achieved it. Shabbat Shalom. We turn to the Baruch Hu, page 28. Please rise. Baruch Hu et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai HaMevorach leolam. Baruch Adonai HaMevorach leolam vad. Please be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bidvaro ma'ariv aravim. B'chokma poteach sha'arim u'bituna meshane itim. U'machalif et hazmanim u'misader et hakochavim b'mishmarotehem barakia kirtzono. Borayom v'layla golel or mipnei choshech v'choshech mipnei or. Umavir yom umevi layla umavdil ben yom uben layla Adonai tzevot shemo El chai v'kayam Tamid yimloch aleinu leolam va'ed Baruch atah Adonai Hamariv aravim.
אהבת עולם, בית ישראל, עמך אהבת, עמך אהבת, תורה ומצוות, חוקים ומשפטים, אותנו לימדת, אותנו לימדת. הקן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך, ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם ועד. כי חיינו ואורך ימינו, ובהם נגה יומם ולילה, נגה יומם ולילה, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל, אוהב עמו ישראל. שמו ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם להיות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוהים. אני אדוני אלוהיכם, אדוני אלוהיכם אמת. We join together in our song of redemption, the song of a world redeemed, our song of peace and hope, Mi Chamocha, and we want to hear your voices in the call and response. Mi Chamocha, Boilim Adonai, Mi Chamocha, Neder B'Kodesh, Nora Tehilot, Oseh Pele, Nora Tehilot, Oseh
מלכותך ראו בניך, בוקע הים לפני משה ומרים. זה לי, ענו ויאמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני ימלוך לעולם ועד. לה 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 לי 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 ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגלום יד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני גאל ישראל. אמן. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום, לשלום. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום. העמידנו שומרנו לחיים ולשלום ולשלום. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום. ופרוץ עלינו סוכת שלומך ושכיבנו אדוני אלוהינו. אדוני אלוהינו לשלום. ברוך אתה אדוני הפורש סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. אמן. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ביני ובין בני ישראל אותי לעולם, אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. כי 6 ימים עשה אדוני, עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל
את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. וביום השביעי שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. We turn to the Amidah, page 46. Please rise. Adonai, שפתי תפתח ופי אגיד תהילתך. Adonai, open up my lips that my mouth may declare your praise. Baruch atah Adonai, Eloheinu, Elohei Avotenu v'Imotenu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, Elohei Leah, Ha'el Hagadol, Hagibor v'Hanora, El Elyon, Gomel Chasadim Tovim, V'koneh Hakol, V'zocher Chaste Avot ve'imahot, U'mevii geula livnei bneihem, Leman shemo be'ahava, Melech ozer u'moshia u'magen, Baruch atah Adonai, Magen Avraham, Be'ezrat Sarah, Atah gibor le'olam Adonai, Mechaye hakol, Atah rav lehoshia, Morit hatal, Mechakel chayim bechesed, Mechaye hakol berachamim rabim, Somech noflim verofech cholim, Umatir asurim, Umekayem emunato lishenei afar, Michamocha bal gevurot, Umido melach, Melech memit, Umechayeh, Umatzmiach Yeshua, V'ne'eman atah lachayot hakol, Baruch atah Adonai, Mechayeh hakol. Atah kadosh v'shimcha kadosh, u'kedoshim b'chol yom yahalelucha selah. Baruch atah Adonai, ha'el hakadosh. We pause for a few moments of silent prayer.
רצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך אדוני צורי וגולי אדוני צורי וגולי May the words of my mouth and the meditations of my heart be acceptable to you, oh God, my rock and my redeemer. You לרצון אמרי פי והגיון ליבי לפניך אדוני צורי We think of those in our community and beyond who are needing healing, healing of the body, mind, and spirit. We offer our prayers to Frida Spivak, Dana Cox, Karen Bouchard, Susan Agrest, Jim, Richard, Sharon, Bobby, Denise Borum, Mary Corrigan, Harriet Zimmer, Bob Zimmer, Michael Simon, Janet Schuldiner, Sarah Dreyfus, Gladys Schuker, Wayne Kayback, Theodore Williamson, Marion Bartholomew, Bruce Levinson, Eileen, Derek, Julie Morgan, Randy Solomon, Andy Seidman, Martha Steinman, Norma Pomerantz, and Baby Bell. They're not hearing you. They can't hear me? They're not hearing you. Right. Yeah. Okay. There you go. I got it. I'm going to read the names again so everybody can hear them. We make a Misha Berach for Frida Spivak, Jana Cox, Karen Gouchard, Susan Agrest, Jim, Richard, Sharon, Bobby, Denise Gorham, Mary Corrigan, Harriet Zimmer, Bob Zimmer, Michael Simon, Janet Schuldiner, Sarah Dreyfus, Gladys Schuker, Wayne Kayback, Theodore Williamson, Marion Bartholomew, Jake Jacobson, Bruce Levinson, Eileen, Derek, Julie Morgan, Randy Sobelman, Andy Seidman, Martha Steinman, Norma Pomerantz, and Baby Bell. Marlene Schur. Are there additional names?
Mishaberach avotenu ve'imotenu, Avraham, Yitzhak, ve'Yaakov, Sarah, Rivka, Rachel, ve'Leah, hu yivarech et hacholim. May God swiftly send them a complete renewal of body and spirit. And together we say, Amen. Mishaberach avotenu mekor habracha leimotenu. May the source of strength who bless the ones before us help us find the courage to make our lives a blessing, and let us say Amen. Mishaberach imotenu mekor habracha leavotenu. Bless those in need of healing with refuah shlema, the renewal of body, the renewal of spirit, and let us say Amen. We move from sadness to joy. If anybody has happy news and is on Zoom, feel free to put it in the chat. If anyone in the sanctuary wants to share something happy, now is the time. We closed on our new beach house. Mazel tov, a new home. That is wonderful news. Happy birthday, Yom Huledet Sameach to you, Elizabeth. We're good. We turn to Aleinu. It's on page 282. Please rise. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כאן, וגורלנו ככל המונם. ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We turn our thoughts to those who are gathered with us through the blessings of memory as we approach Kaddish. We mourn the loss of Robert Kane, Lester Rindler, and Isidore Temkin, and the recent passing of Julius Rappaport, Robert Carr, Jack Milstein, Marilyn Berliner, Trudy Owett, Elliot Levine, Joanne Raskus, Reina Ragonetti, Jean Abrams, Jerry Horowitz, Barnett Berliner, Dorothea Francescan, Susan Brown, Joyce Wallace, Joan Holland, Lillian Stein, Stanley Rennick, Raya Yeshina, Sandra Engelson, Alice Chernick, and Richard Mallon. We also mourn the loss of Seidel Cherdak. Are there additional names at this time? Claire Kalman. We rise for Kaddish, page 294. Yitgadal v'yitkadash shemei rabbah, v'yalma divrach yiruteh v'yamlich malchuteh, v'chayachon uv'yomechon uv'chayeh dechol beit Yisrael, ba'agala uv'izman kariv v'imru, Amen.
Yehi Shmei Rabbah Mevarach Le'olam U'Almei Almaya. Yitbarach v'yishabach v'yitpa'ar v'yitroman v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal Shmei Dekudesha Barichu Le'ela Minko Birchata V'shirata Tushbechata V'nechemata Da'amiran B'alma V'imru Amen. Yehi Shlama Rabba Min Shemaya V'chayim Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru Amen. Oseh Shalom Bimromav Hu Ya'aseh Shalom Aleinu V'al Kol Yisrael V'imru Amen. May the one who creates harmony on high bring peace to us and to all Israel, to which we say, Amen. Ve'imru, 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 amen. Ve'imru, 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 amen. Please be seated. Fred, we welcome you to the Bima for announcements. This is complicated. Shabbat Shalom. Real people in the sanctuary. So if you're out there not in the sanctuary, make an appointment and come and join us. Tomorrow, Max is going to be celebrating his bar mitzvah, and Max Selda and his family. So we look forward to that. Sunday, May 2nd, the Social Action Committee is having a park cleanup. And on Friday, May 7th is Jazz Shabbat. We're doing this outside. Weather should be good. So please join us for that. I'm not going to go any further in the future. But it really would be great. We have plenty of room here, even with the state guidelines about distancing and occupancy. And very soon, we'll even have new seats. So we look forward to seeing you in the sanctuary. Just let us know you're coming before you actually show up. Shabbat Shalom. What's better than ending a service with blessings? Yivarechecha Adonai v'yishmerecha. Yehei ratzon. May God bless you and keep you. Ya'er Adonai panav elecha v'chuneka. Yehei ratzon. May God's light shine upon you, and may God be gracious to you. Yisa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Yehei ratzon. May you feel God's presence within you always, and may you find peace. Amen. Say shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu. Say shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu. Say shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu. Yaseh shalom, Yaseh shalom, shalom aleinu, Le'akol Yisrael. Yaseh shalom, Yaseh shalom, shalom aleinu, Le'akol Yisrael. Oseh shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu. Oseh shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu. Oseh shalom bimromav, hu yaseh shalom aleinu.
Yaseh Shalom, Yaseh Shalom, Shalom Aleinu, Le'ako Yisrael. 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 Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. New battery check. Yes, we're good.